ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯖꯤꯅꯥ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯦꯝ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯔꯦꯟ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 12ꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯔꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯜꯂꯦ ꯁꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯔꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯔꯦꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯀ ꯑꯩꯒ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯧꯏ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯆꯤꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯤꯆꯦ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯆꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯧꯏ ꯆꯤꯆꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯒꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯀꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟ ꯆꯤꯆꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟ ꯈꯝꯖꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯀꯞꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯉꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯇꯧꯀꯣ ꯇꯨꯝꯅꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 7 ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯒ ꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯔꯅ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯐꯝ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥ ꯑꯃꯗꯅ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯆꯤꯆꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯨꯆꯤꯇ꯭ꯔꯥꯒ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯍꯤꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯕꯗꯤ ꯄꯥꯛ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯥꯏ ꯊꯪꯉꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯔꯨꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯈꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯈꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯒꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯊꯟꯗ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯐꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯟꯕ ꯕꯜꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯠ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯀꯤꯁꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯆꯦꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯃꯥꯁꯤ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯁꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯝꯗꯕꯤꯗ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯄꯨꯡ 4 ꯇꯥꯕ ꯀꯥꯟꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁꯠ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤꯒꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯤꯃꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯤꯊꯗꯨꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯏ ꯀꯤꯔꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯀꯤꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯪꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ 15 ꯈꯛ ꯂꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 4 ꯇꯥꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯁ ꯇꯧꯕ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯆꯪꯅꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯕ꯭ꯔꯁ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯕ꯭ꯔꯁ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯅꯤꯔꯨ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯦꯛꯄ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯀꯣꯠ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯂꯤꯠꯄ ꯑꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯅꯤꯔꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯤꯒꯟꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯀꯤꯔꯝꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯤꯅꯔꯛꯑꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯎꯖꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯖꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯒꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯇꯣꯛꯅꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒ ꯕꯣꯅꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯄꯨꯡ 1:30 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯤꯃꯟꯗꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ
ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯕ ꯆꯠ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟ ꯆꯦꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯈꯣꯔꯛꯄ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯂꯒ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯃꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯨꯝꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛ ꯄꯣꯂꯤꯊꯤꯟ ꯑꯃꯒ ꯂꯩ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛ ꯄꯣꯂꯤꯊꯤꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯏꯅ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯕ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯇꯨꯝꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯕꯁꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯔꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯔꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯏ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯥꯡꯕ ꯅꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯈꯨꯕꯝ ꯊꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯊꯝꯅꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯗꯣꯂꯤꯒ ꯔꯣꯁꯤꯕꯤꯅꯥꯒꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯤ ꯑꯅꯤꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯥꯔ ꯁꯣꯃꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯍꯟꯈꯤ ꯁꯥꯔ ꯁꯣꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯅꯔꯤ ꯀꯤꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯥꯔꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯅꯣꯛꯍꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯤꯅꯔꯝꯗꯦ ꯇꯞꯅ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗ ꯁꯥꯔ ꯁꯣꯃꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯒ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯗꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯡꯁꯣꯠ ꯁꯣꯠꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯈꯠꯂꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯥꯔ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯑꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯀꯥꯝꯃꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯃꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯝꯃꯛꯄ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯃꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟ ꯆꯦꯆꯦꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯨꯕꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯞꯅ ꯇꯝꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯖꯂꯤꯃꯥꯅ ꯆꯦꯆꯦꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯇꯨꯝꯊꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯗꯤ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯐꯥꯛꯂꯛꯏ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯊꯥꯖꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯖꯂꯤꯃꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯀꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛ ꯄꯣꯂꯤꯊꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯧꯊꯔꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯑꯉꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯦꯆꯦꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯕ ꯐꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯆꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯕꯥꯔꯣꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝꯗ ꯇꯝꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯡ 1 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ 2 ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯝꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯅꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯅꯩ ꯍꯦꯛ ꯄꯟꯕꯒ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯃꯔꯝ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯃꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯃꯤ ꯆꯥꯁꯤꯅ ꯍꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ ꯊꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯁꯤ ꯌꯥꯔꯛꯇꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯈꯤꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯣꯏꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ
aiga punna laiminaba yamna luna sutinaba doli ga nandi ga do asum asum yengnaraga lei aduga aina kaidoragi hangbada dolina jina ai wa ma hai nang nungai taba karimda tawnuko hairaklam aduda aina kainomni kaidoragi sasar hairo haibra fana kuina haidi nungai tani yengaga adumak lei kon aina hangman badagi tapna wa do hairaklam ngasai nang mimi phut pasajina hauraklamidana aduda ai khoina thengedana yakhidedana aina hairo adu kaidoragi makhataro hai dolina nangdo adumaina hairamlaga ko ngawin hipthakri aduga mit ushelaga mimi sagi adana natin kut yoli aduga kana laurga kablakli bani hairaklam wadu tabada ai angak oi dolina makhataraklami mimi adu susitra hoina phutlori aduga nangonda pisabani susitra ni inghange dana tawdo nangna mullaga saki aduk yamna saba maithakdagi thangdarakpada ngairibado yamna thuna yamna hauna sakhibani sasat ka sasenki sunglep ka lepti phunsu phundi kut yosali mitagi pitab sulepti yengmada saba thakpa phangdaba migi mawong dongna sai hairiklam aidi doli gi wadu tabada yamna ngakpa haibdu oiri numin adu masin nong mangi khakpa law su thorami subudi sude nong ado numidangni ai khoi puna saksa thukminari aidi yamdi sasandri khara sarga tokli lairik su adumak padri aidi tummi isadu inung nungaiti haidana adumak tum thakri adudagidi aina mang amamangi aina hek tum liba kadugi mathakta thongnau phasu phataba jinga aduda mangda thongnau ama phali aduga thongnau adu hangdoraklaga yamna nungsiba kadaidaginu khangdaba angang amana san sarga thoraklam aingonda yenglaga noksilaklami aduga nini hairaga noklai kaurai hek ubada nungsi angang adu aduga angakpa amasu phawri kadaidaginu khanbada ngehak yengagalai ai manglaknaba haibadu oiduna isasi yamna su soktharami yamna wana lengbu otpangamlatri ai asum waba hengalakpadagi aina nandini haidana kawi hanjinna madi aigi nakta lairik paraga laibani mahangna lairik babadu su adumaktai mana lai haibadu su adumakhang fana kuina kawi ngasai angang adu adumak yengaglai aingonda aduga khangauduna makhada satlauna tarai madu ubada ai hena awaba amu oirami ai ngamnakri aina manglaknaba khudingi aina yamna thajaba aigi ipa salairen sidaba amadi ima laimrel sidabibu mikup aduda ningsingaklami aduga aina ngamnaba mikap thoknaba yamna kanalegi isasi adudagi ai mikap thorakli aduga nandida wari sari haujik manglaknabagi wari ado mahaksu munna tai kisu kiri ai wa aduda akiba marak aduda mahakna su tummasi kijari hayana lairik paba loisinkhri lairika paba sangmanati kimandana tumnaba sem sari amuk hana tummada akiba piganu hayana ima ipale ni sari aigi mondo mathak makha onthoklaga ahumlak manam namlaga khupakna pop ahumlak phuraga gyan tana wakhal sarang nadabida tumthai ahingi matamni pung ani makhai mak taraka matamni ai khoina tumliba kadugi hek thangnaba kadugi manungdani mi amata laitabado lairik adu kanna faglai yamna nga I aina mikap thoglakpada tanja chanarubani adudagi aisi sum tapna mayek sengna makola taraklan hairiba ka adudi suti lauraga mayumda satkhabani madu ka aduda lairama mi singado hayeng lakani hairamani ai kiban humang ane pi kankhalakle kimandana tumthaw haibisu yadri adudagi nandi adu aina hodoi masha paidana mahak sumikap thoraklami nandi tabra makholse hangbada mahak sumana thangatuna tai adudagi kijai haidana aingon konsilaklami ibani kimandana tasilaga maimin faijumna loina makhumjilaga lai adum kina tum thakri numit adasu nongnini amasu haukri numit nini adudi karimata akiba su torakti aisu aina takiba makola du tamdri tumina sumak laisali tamnaba akiya khang pibase numidangana asumak tawbanina mapal thopa phawbu kibadagi manungdo oina thoi numidanga madani lairi kanna panari test tawbani khaibagi tumina mathau tawnari I khangudana bathroom laiba domda isinga do makna kallaga makhada zoro haithabagi makhol manbagi mawongda taraklami ai khoi se wardena kanana numidang sida karigi ising kanthuk libano haidana ngangkhalai adudagi mapalda thoklagi yengobdadi kanashu leiramdi ising adu sumasi linglamdi adudagi sisi adu kanamata leiramdabuda hathu adu sensilaklami kina lairingaida
boarding adugi mapalaromda aina lairiba ka adugi nakalda mi amana kan sen kibagi mamongda tawraklami koilau lawnai kanano ama sen khredana loina ka adudagi chen thuknaraklami sar kauri thokiba thawdok khodi maktami sarna su ai khoibu kidana ma themjingbi sarna su hayeng nonganbaga amai ama kaurigi haidana hairi wai kya se hairamlaga sara do mayumda adumak setri hostel asidari sese su sar sumen su laibanina yumlo narar laibanina adumak setri ngai hak lairaga amuk bathroom dagi kanagumba amana ising sopagi sandal sulaga serious set haibagi makhol thokpa adumaina tawraklami ingkraba athingba kaladuda kananu haidna pungnani asikpa kana sulangdaba oibnina makholaduna asikpudu thukaikri kibana thakthangni ngayakti fanyam ki halabasu akiba mayam mayok narabasu imangla thokpa nati awa ana tahannana te khallaga kibadu fatharami makhoisu makhoigi thokpa aikhoisu aikhoigi thokpa haidin lainari tummin langdabida tumnaba tawnarami hayeng nungan mangairige khalli nongali sarna hairamgi matung inna amaiba poduna lai amaiba aduna laitin khoiramba hawri lairiba mafamadusu lang ahing mana koisinuna thangri aduga sing maru singado saithokali aduga ising singado tairel haplaga saithoi thabak thoram loiraba matung amaiba du satkri nungthilgi matamni mamaga pukminaba masi adu lai aina fonda wari sabada akiba wari libado mamana kiba fanabani hairaga jantra sibi khwangda mamaga maboka sungi hak lairamlaga adumak setri aishi yumdadi yamna saninghi aduba exam thaba hawdurabadina paisa sangna mama bana khotnaraga aina sumaina tawba yabana tekhallaga mafam aduda akiba mayamadu mayoknaraga laiba taki adubu ngarang lakhiba amaibaduna fazana thau tawbiramdrabra khangdi week ani mukti karimata tawrakhiri kiyusu habagumna tawri aikhoi imanabi mayamadu harau harau wari sanaba punna lairik paminaba thaba inkhang punna tawminaba mafamadu da laiba imanabi singado akiba tamnaba khangdaba amukta fawba tadaba amata yawram lui khanbani asum phaminabada bine kaubi imanabi amayawi priya kaubi amaga makhoi ani da hangbada moidi amukta fawba khangdi nakhoina tamnai hairibado adu tawi ada tawin hairamai yam sunuga phagi tawraklami yamna phaba haibudu oiri makhoi anidi aki kang thingna laikibado nomagi oiba thabak thoram lairik laisu taru tanana tawraga aki kang laiti haibudu natra lairik tamlingai gi angang oiringai gi punsi mar aduda imai pana yaningdaba ojana saugadaba thabak tawkhiba suyau khidaba nati inkhalakpa matam oibanina langningi nukningi asuma sum boarding aduda khodingmak thingnari mayuknari nungaiba harauba akiba amuksu thawoina khanjiludri tamnaba haibdu siniko haidena wari sani amung no I phagi tawnaraga thawoina khanjiludi hairibasi akiba mafamda lairurabanina thawdo wathok akiba lepnaba haidena laitin khoiram labasu yadi hektamak hawrei phagi isai ningsinglakpada ngihaktang matek amata oirabasu sa I haibdu hawre amuk ngasi sonali hoigi kadani thoibina kappaga lawrakpado ai khoi loinamak mayai kada sandega oibaduda asum phamaga wari watai sanaraga leibani adumaina lawrakpaduda khangpre khangna haunaruba tawduna kaduda hau thaduna sensinai aduga maram hangmada kappaga adumak lei maramdi haidi sonalina kaidawrage thoibi aingonda hai kari tawren hangbada thoibina ayumda salagi mafam asida laibasi ayamna kiri ai salagi edna kappi sonali su hangi hanjin hangbaduda leptabida thoibi du kappaga paw tamnaklami aina sum lairik paraga laibada phawng mathaki kasil oirap tawba jaga asida mi amuwa ma laibugum tawi amubaduna no aga ingonda munna yanglakpagumna su tawi haidun kappaga tamni thoibi ayama matamda mi marakta lairik pagandi mathan da pai mathandaga laibaduda wakhalnabu oiribra adudi uhaudrabanina chingnana lainari haure amuk nongmagi hanjelai hanagi phibamda lakpa hauri numidang orangi matamni ai khoi miam nungsuk nungjanana nungaitana wakhal wan akiba marak aduda laibadu ubada sar somena mapalda sanarusi nasa singadu phamagi hippaga laibadu yadri bom mali hayana ai khoi sarana mapalda sanarusi haibuda loinamak yanari thoe sanabadu ai khoi gi boarding adugi hek nakalda kokri ama laibadu gi manakta inkhol gumba ama napina songlaba yum laitraba ahangba ama lai mafam asida thaibong amasu hawi sananingba singna sanari sananingdaba singna sanadri yenga lai aidi sanaba yawi sana thoktana sanabadu da yamna sunungai bol thombi haibaduni sanari badu matamadu da niruwado masa nungai ti haidana sanabadi yaudi asumak yengi yengbadu da mahakti lai ungaraba sani
ai khoi di khang manati sana badu loiraga sangnarak lami lai su uknari mamang da engon da hingsa bi sang khibi mawado ai khoi na sana badu di yenga ga lairam mahak ti niru da sangaba sai masi su angakpani lai su uknaba hingsa bi du su sangba ani do pasin khri mamsin khri koi haudi harau rauna lainara mamayamado akibana pungyom yom sinthi niru hek sanglakpaga masangam natri aduga amuksu karinu khangde matang sadaba haibdura maisu yamna nungaiti numit ado ngaihak lairaga amukla phut pha tawraga lai lai ungna bodu nandini ga sana thoiga su ungnaraba sa masa masana ri khangjadrabanina haisu haidi adubu ahongba kayama uba horaklami nong nini aduda amuk sebrati haiba mahadeva gi numit adu yawrli karaidigi wakhalna hainaraklibanu khangdi ganja boradu yamna hawi haidana taste tawje haidana hairi sar somensu warden chisi adusu ai khoina haima madudatu phare medam da yabra na hangagi haidana hairi adusu medam na harau rauni yaraklami loina harau yanrakli bora hongna ba sem sari ai khoi gi medam adu na haubiri bora ado ikoi na famaga bora sadorabani haidana ngainari ganja bora di amukta fawa sadribani na ahan bani ai khoi su hauna hairi i medam na mayam hinjilabadi pharak yamna tai haibani ko yamna saroisi haidana bora kan hauringai dani saradu fatlong na sangai khangpre khangye ai khoi loina mak